Bawipa nih kan zaangfah a thawh ṭhan zing dam tein kan phan. Baibal cawnnak in caan tlawmpal kan vun peh ṭhan hna lai. Tutan i kan cawnmi hi Profet Isaiah cauk a si. Cauk saupi a si i a tawi khawh chungin kan vun zohmi a si caah lungsau tein kanmah nih a chung vun purh ṭhannak dingah khin a kan bawmtu ding i kan vun i zuammi a si ti kha zeidang hlan ah vun tar hmasa vun chim hmasa ka duh. Kan hnu zarh ah khan biahmaiṭhi kan langhter i Isaiah cakuat Isaiah cakuat ka ti prophet Isaiah i a chimmi a bia hi a tlangpi in zeidah an si ti kha kan zohmi an si. Bible ca uk 60 le uk ruk hmanthlak a langhtertu a sinak le minung kan sualnak, kan ṭhatlonak, Pathian nih cu sualnak cu a zoh sawhsawh lonak le a donghnak ah ruahchannak a kan peknak a tlangpi kan zohmi a si. Nihin ah hin sualnak le Pathian dantatnak timi kan zoh lai i hmaizarh ah khin Messiah kong Prophet Isaiah nih a chimmi kan vun zoh te lai i nihin i kan zohmi le hmaizarh i kan zoh dingmi hi a vun i tlaimi an si i cucu hmaizarh i vun zoh chih te ding zongah khan kan thinlung i vun i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. I nithaizing ah hin cu sualnak le Pathian dantatnak kan timi Prophet Isaiah nih zeitindah a cawnpiak ti hi kan vun zoh hmanh hna lai. Zeidang hlan ah Bible vun rel hmasa ka duhmi a um. Cucu kan dihlak in hmunkhat te ah vun rel ṭi dingah kan sawm hna. Bawipa cu a din caah Jerusalem le aa ngaihchihmi paoh cu a khamh hna lai. Asinain a sualmi le amah a dohmi paoh cu a hrawh hna lai. Amah a hlawmi paoh cu a thah dih hna lai. Isaiah a ngan pakhat a hme 27 28 ah hitihin a chim i Profet Isaiah nih hin a biaphuan a thawk ah hin ralrin peknak cun an sual langhternak Judah mi an sual langhternak khan a thawk i cucu nihin ah hin vun zoh ding kan si. I Israel sualnak tiah kan ti tikah hin Isaiah nih zeidah a chim i zeicah dah an sualnak cu a langhter ti hi biahalnak tampi a um kho. Isaiah a ngan panga kan zoh tikah khin Israel mi cu Judah mi cu misur dum he a tahchunh hna. I Israel mi cu Pathian nih hin dawh tein a sermi dum le ṭha tein a zohkhenhmi a cinmi thingkung he a tahchunh hna i mah cucu ṭha te a zohmi thingkung an si tikah a hung tlai lai i a theipar ei awk ṭha an si lai ti kha aa ruahchanmi a si. Asinain thei an hun tlai taktak tik an nun a zoh tikah ei awk ṭha in thei an tlai lo ti kha Pathian nih a hmuh i cucu Isaiah nih a chimmi a si. Pathian kha hnu an chit, siasal an bia, an ruam a kai, an i porhlaw ti hi Israel mi pawl an tuanbia ah hmuh lengmangmi an si. Cucaah cun Israel cu Pathian nih hin a tlangpi in an tuanbia kan zoh tikah Assyria le Babylon hmangin Pathian nih dan a tat hnanak kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. I Isaiah ṭha te kan rel a si si ahcun zumlotu a simi hna Assyria le Babylon te hna kha a mi cawnpiaknak ah a mi chimhhrinnak ah a hman hna i cu Assyria le Babylon te hna zong cu an i uah ve i an i porhlaw ve i Pathian nih hin a ṭhumh ṭhan hnanak le a hrawh ṭhan hnanak zong kha Isaiah chungah hin Isaiah nih a chimmi kan hmuh. Cu nih a hei langhtermi cu Pathian cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si. Tuanbia a ngeitu a si ti zong kha a vun langhtermi Isaiah nih a chimmi kan hmuhmi a si. I Isaiah nih hin Israel mi hna an sualnak hi a langhter tikah a tlangpi in tampi a langhtermi lakah panga paruk hi kan vun zoh hmanh lai i a pakhatnak cu hakkauhnak hi. sualnak nganpi pakhat a si ti hi Isaiah nih Israel mi hna sinah a chimhmi hna a si. Misifak hna namneh nakin rumnak a kawlmi hna, hruaitu hna, uktu hna kha hakkauhnak hi nan sualnak a si tiah a theihter hna. A ngan panga a hme pariat e kan rel a si si ahcun nan ngeih cia ah khan inn thar le lo thar nan i chap luaimai ko tiah a ti. Mirum nih rum chin an duh, mingei nih ngeih chin an duh. An rumnak le an ngeihnak kha ningcang te i rianṭuannak in si loin misifak misantlai lo hna kha an namneh hna i ningcang loin chaw le va an kawl i rumnak a kawlmi hna kha hi hakkauhnak hi sual a si ti hi Isaiah nih fiang tein a chimhmi hna a si. Timote kuat khat zongah khin tangka duhnak asilole hakkauhnak cu sualnak i hrampi a si tiah a ti. A pahnihnak sualnak cu siasal biaknak a si. Siasal biaknak kong hi Biakam Hlun chungah a tlangpi in voi tampi a chim i siasal biak tiah kan ti tikah Pathian a si lomi thil chaw le va zong a si kho, ṭhawnnak, fimnak zong a si kho, thil le ri zong a si kho, kha thil kha Pathian nakin biapi deuh ah chiah kha a si. Israel mi hna an tuanbia ah hin Pathian zei rel loin asilole Pathian taktak kha si loin anmah nih an kut in an sermi thil kha Pathian ah an i chiah i siasal biaknak hi sualnak nganpi a si tiah a chimh hna. A dang pakhat a chimmi hna cu din le ei le zuritnak hi si. Israel mi pawl hi din le ei le zuritnak ah hin an rak i zohkhenh kho lo ngai ti hi a lang. Hika zawn ah vun chim duhmi ram hruaitu lawng si loin biaknak hruaitu hna tiangin zu an ding a ti. I Isaiah nih a chim ning a si si ahcun ram hruaitu hna hi zumh awk an tlak lo. An lungput ah, an ziaza ah, din le einak le ṭhutdirnak lei ah zumh awk an tlak lo. Cu lawng hmanh si loin biaknak hruaitu tiang zong in zu an ding tiah a ti. Hika zawn hin a ngan panga hme hlei khat a timi cu zudin ah zingka tein nan tho i zan ah tlaipi tiang ri cikcek in nan din a ti. Nihin kanmah le kanmah zong pumpak tein vun i hal hna hmanh usih law kan miphun lakah hin hi biahalnak hi hal hmanh usih law Isaiah nih hin hiti hin a kan chimh ve men lai ti hi ka thinlung ah a hung um ngai. Din le einak. Hika zawn te vun rel ka duhmi cu a ngan 28 ah hin a hme pasarih pariat ah timi cu profet hna le tlangbawi hna hmanh kha ti zu an din zu an ri tuk i an sawn lengmang a ti. Ṭha tein ngai hmanh usih hi pastor te kan caah si rua. Cucaah profet nih Pathian sinin langhnak an hmuhmi ah an palh i tlangbawi nih bia an ceihnak ah an palh tiah a ti. Cucu Israel mi sualnak a si. Zuritnak, ritnak kan timi hi sualnak a si. Efesa cakuat chungah cun zu ri hlah u tiah Paul nih a ti. Zu cu nanmah hrawktu lawng a si. Thlarau tu khan khat deuh u tiah a kan timi kan hmuhmi um. A dang pakhat Isaiah nih sualnak a langhtermi cu Pathian zeirel lonak tiah a ti. Pathian zeirel lonak ti a ti tikah hin Mirang holh i an hmanmi biafang pakhat cu putting God to the test tiah an ti i Pathian kan timi hi a va um pek um lo pek tiah Salm hlaphuahtu nih a phuahmi bantuk khin Pathian kha zei ah an rel lo i Pathian nih kan cungah zei thil dah a tuah khawh hnga asilole Pathian nih hin ka tuah lai a timi cu a tuah le tuah lo kan zoh tuah lai ta tiah anmah le anmah kha an i chal i cuticun Pathian zei rel lonak in khua an saknak kha sualnak nganpi a si tiah a ti. Israel Pathian nih cun aa tinhmi cu tuah tuah ngat seh tiah an ti. Ahaz siangpahrang pa zong kha Isaiah nih hin ralrin a pek lengmangmi pakhat cu zei a si kan ti si ahcun Pathian i bochan ti si. Pathian aa bochan duh lo. A dang pakhat an sualnak cu hlennak a si. Deception tiah a ti i hlennak kan timi anmah le anmah kha an i hleng sualnak a simi kha sualnak ah an ruat lo a ti. Biading kha a bingtalet in an thlai tiah Amos chungah cun kan hmuh i cucu Israel mi an sualnak a si. A dang pakhat cu porhlawtnak le ruamkainak a si. Atu i kan relmi zongah khan aa tel. Anmah kha a fim bik le a thiam bik ah an i ruat. Kan fim nan ti, a fim ngaingai ah nan i ruat. Atu cu an i porhlaw i an lung a puam tiah a ti. A dang pakhat cu dinlonak le namnehnak tiah a ti i cu vialte an sualnak ruangah cun Pathian nih hin Israel mi hi Judah mi hi dan a tat hna ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Pathian dantatnak timi zawn te kha vun kan kalpi u law slide pahnih te tang i kan vun ngol ko lai. Pathian nih dantatnak tiah a ti tikah hin Pathian chimhhrinnak tiah kan timi zong hi a si. Israel mi hi Pathian nih dan a tat hna tikah, a chimhhrin hna tikah a tlangpi in pathum in a langhtermi um. A pakhatnak cu a ngan pahnih a hme panga in kan rel i a ngan pali paruknak tiang kan hmuh i atu i kan chimmi siasal biaknak, porhlawtnak, ruamkainak, midang namnehnak ruang i an sualnak ruangah dantatnak chimhhrinnak kha si. A pahnihnak cu ram hruaitu hna nih ningcang loin ram an hruai ruangah dantatnak a si. A pathumnak cu Jerusalem nu hna nih an umtu, an hoiher, an thil hruk ah zohchunh awk tlak in an um lo caah tiah dantatnak a si. Cu Pathian dantatnak cu Israel mi cungah profet Isaiah ka in Pathian nih a chimmi a si. A miphun chimhhrinnak le cawnpiaknak caah dantatnak caah hin zumlotu zong kha a hman hna ti kan hmuh i kan vun zoh a si si ahcun Babylon nih an tlaih hna an tuk hna nak Assyria nih an tuk hna nak le cun a donghnak ah sal an tlak i kum 400 leng tiang sal i an cannak kha kan hmuhmi a si. A donghnak te kha a donghnak slide kha vun kan ti piak u law cucun kan vun ngol lai. A donghnak te hin vun langhter ka duhmi cu Pathian nih a miphun dan a tat hna cu an sual thianhnak caah a si i a dawt hna caah amah lei ah a kir kirpi a duh hna ruangah hin a si tawn. Cucu amah Isaiah nih langhnak a hmuhnak in siseh, Hebrew cakuat 12 chungah kan hmuhmi siseh, kan zoh sisi ahcun hmuh khawh a si. I nihin ah hin a donghnak a vun langhter ka duhmi cu kan miphun nih harnak kan tong, fahnak kan tong. Hihi kan intuarnak vialte hi Pathian nih Israel mi a dawt hna caah harnak chung i an nun a cawnpiak hna i a thianh hna bantukin a kan cawnpiak i kan nun a kan thianh ve a si tiah kan ruah khawh le ruah khawh lo hi Prophet Isaiah nih a kan cawnpiakmi ruat in vun i thazaang la hna usih ti vun in sawm kan duhmi hna si. Kan ruahnak le kan caan sau deuh kan lak, vun kan ngaithiam u law hmaizarh ah Isaiah nih a phuanmi Messiah kong kan zoh hna lai. Ka lawm.